I ask you simple question, why you dey chop this thing? Instead of you to dey worry why I dey ask you, una dey salivate for the one wey dey my hand, dey talk say e dey fresh, say make I waybill am give una. As una don swear say una no go stop eating this thing, na my job to educate you on wetin you dey chop. Oya, make we dey break am down one after the other. First question na, wetin be this thing? If I ask you now, you go say na kpomo. And if I ask you say wetin be kpomo, you go say cow skin. Because you believe say this thing wey dey my front so na cow skin. Na lie o, no be cow skin be this. So wetin be this? The kpomo wey you dey chop fit no be the kpomo wey you think. Make we dey break am down. So this thing wey dey my hand so, if I tell you say which meat be this, you go say na cow skin, ba? If I ask you say wetin be this, wetin you go talk? Na still cow skin. But the truth be say these two things wey dey my hand na two different animals, two different meat, but na still kpomo. This na im be the kpomo wey you wan chop, but most of the time na this be the kpomo wey you dey buy for market, because for market na this kpomo na im full. But this one, you no dey too see am, because people wey know am, na dem dey quick finish am, and e dey dey more expensive. Dey watch this video so that you go know exactly wetin you dey chop. Make we dey go. When you wan chop kpomo, na this thing you wan chop, because na this one be the cow skin wey you dey talk about. But most of the time when you go market, na this thing you dey buy, because this one na leather wey they don turn to kpomo for you make you dey chop. Now, this is a cow skin. It is very expensive and it is rare. People wey know am, immediately e come market, they go finish am, and e dey dey very expensive. Sometimes it's four times or five times the price of this. But this one na you dey buy, and this thing na leather. And this leather consists of variety of animals. No be only cow. In fact, you hardly see cow because cow is more expensive. Wetin they dey use for here na different animals like hippopotamus, horse, donkey, camels, different things wey be say if you see am say na the meat, you no go gree chop am. But because say you don see am in the form of kpomo, na you dey chop am. But that one no be the only problem o, because meat na meat, if you cook am chop. The main problem na the chemical wey dem dey use preserve am. You know, this thing was made to be leather. It was made to be used as leather. Dem go need to preserve am. You don see where dem dey offload leather before? Im dey strong. You think say na sun dey use make am strong? Na lie o. Na chemical. Dem dey use strong industrial level chemical, and it's not for your body to consume. Some of the chemical wey dem dey use do this thing na formalin. You go ask yourself say wetin be formalin? You don ever see when person die, they carry am go mortuary, come go do am in straight? Na formalin they dey use do am o. Na the same thing they dey use do this leather, make e straight, dey hard, so that e no go spoil. Now imagine say you dey chop chemical wey dem dey use straighten human being wey kpai. You don ever ask yourself why e be say sometimes when you buy kpomo, you go need to boil am over 1 hour before e go soft for you to use am cook? You don ask yourself say which part of cow dey strong like that, and wetin dey make am strong? No part of cow dey strong like that. In fact, if you bring down cow now, cook am, na the skin na im go first, you go first dey chop the skin before the meat go boil, because the skin dey dey very soft. But you go go buy kpomo, you go boil am 1 hour first before you go fit chop am, and you say na cow you dey chop. Na chemical na you dey try dissolve. They don use chemical straighten am, make am hard. Na that chemical you dey try dissolve. And some people think say if you boil the chemical, the chemical go comot, e no go dey toxic. Na lie o. When you boil chemical, you dey generate reaction. E go dey react with your pot. E go dey react with every other thing, both water, both salt, everything wey you dey add am. Na chemical mixture you dey do. E go dey react with everything wey dey that your soup or that your food wey you cook. And at the end of the day, you're just eating something very toxic that can be very dangerous to your health.